A i mhani loyi a taka hi laya. Ho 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 lexa Maseve Jonas. A lixile ka Maseve. Ahee ahee Seveni mani ha lixile lixile Maseve hi vona lona ha ni dlamulo lela xixika Maseve la ku hisa ka ha li mixo. Ha malawuta ku swihi Maseve hi khensa lolu vutomi Yehovha a nga hi nyika loho. Ha khohlo khohlo u famba na yehe ku tlakusa nhloko swi tele we Seveni. A Maseve a nga tshunela tshunela Maseve ni ku byela timhaka tshunela Maseve ni na phephe tshunela ni ku chumbutela Maseve. Ha Maseve timhaka ta ku yi Maseve n'wina siku ni siku Maseve mi va timhaka ka ha li mixo Maseve timhaka mi tikuma kwini hikuva hinkwenu a hi lo etle Maseve njhani n'wina mi hi loyaka n'wina ha Maseve swin'wana onge se yo hembeliwa kwala siku ni siku n'wina mi va timhaka mi tikuma kwihi namuntlha mi ta ku mayibeni mahingana mundzuku to mo hanyana vo Maseve ha Maseve swin'wana mina se na sola Maseve ha vulavulani Maseve yingisile Maseve Maseve ha ka mi nga tivi ka u nga tivi nchumu Maseve swa hlupha n'wina vo ka mi nga ngheni YouTube ma hlupha Maseve timhaka leti hinkwato ni tikuma ka Papa Khwatsi YouTube channel Maseve i channel yin'wana leyintshwa Maseve hinkwato timhaka ti kumeka ka Papa Khwatsi YouTube channel vutomi bya tinqambi vunyanyuri hinkwaswo Maseve mi ta swi kuma kwalaya Maseve ka Maseve se Papa Khwatsi loyi wo tata mi chumbetela n'wina no vusiku ni loko mi etlele Maseve ha swin'wana hina hi tshembi Maseve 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 ni yo nghena ka YouTube ni subscribe Maseve Maseve subscribe na wena u ta kuma etimhaka siku rin'wana ni rin'wana loko Papa Khwatsi a endla e video yi ta tloka kwala ka wehe Maseve yi tloka njhe hi mali ku tlintli Maseve ku va wo subscribe Maseve u ta kuma timhaka hinkwato.